You are worthy of it all. For from you, for from you are, and to you, and to you are. You deserve, you deserve, you deserve the glory. Mo ni rokovi, ni rokovi, mo ni rokovi na Kalou. Ni rokovi, mo ni rokovi na Kalou. Oi kemuni, oi kemuni, na vu ni veika kece ga, noqu veika kece ga, noqu veika kece ga. Mo ni laveti. I exalt thee, I exalt thee, and I exalt thee. I exalt thee, I exalt thee. I exalt thee, oh Lord. I exalt thee, I exalt thee. We exalt thee, and I exalt thee. I exalt thee, oh Lord. Mo ni rokovi, ni rokovi, mo ni rokovi. Io, ni rokovi, mo ni rokovi, ni rokovi. Mo ni rokovi, na Kalou. Ni rokovi, ni rokovi, mo ni rokovi. Io Turaga, mo ni rokovi. Mo ni rokovi, na Kalou. Taito, Juda, Seninawanawa. Ena vuku ni nomu vakatutusa ni vakabauta e mata ni Kalou kei na isoqosoqo lewe ni lotu, au sa papitaisotaki iko kina ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Imaima Koroi, ena vuku ni nomu vakatutusa ni vakabauta e mata ni Kalou kei na isoqosoqo lewe ni lotu, au sa papitaisotaki iko kina ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Eleni Koroi, ena vuku ni nomu vakatutusa ni vakabauta e mata ni Kalou kei na isoqosoqo lewe ni lotu, au sa papitaisotaki iko kina ena yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Au vakila na nomuni loloma. Aleluya. Laveta na ligamu, laveta na domomu. Aleluya. Aleluya. Maroroi au na liga lolova i Jisu. Sa maroroi au, tucake vata kei au na mataka nikua. Aleluya. Sa maroroi au, sa maroroi au na liga loloma i Jisu. Aleluya. Sa maroroi au, sa maroroi au na liga loloma i Jisu. Na liga loloma. Sa maroroi au. Sa maroroi au. Sa maroroi au na liga loloma i Jisu. Sa maroroi au, sa maroroi au na liga loloma i Jisu. Na liga loloma i Jisu. Aleluya. Laveta mada ga nomu vakavinavinaka, soqosoqo lotu. Aleluya, aleluya, aleluya. Tauca mada ga na nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakalevulevuya na nomu Kalou. Vakacerecerei koya ena mataka edaidai. Sega tale ni dua na ka e tautauvata na nona loloma. Na loloma oqo da mai seretaka tiko ena mataka edaidai. Eda mai vakavinavinakataka tiko kina na liga loloma ni Kalou. Ena nona veimaroroi, veikaroni voli mai. Rawa ni da mai tiko kina na nona vale ena mataka edaidai. Vei ga na vanua duri kina. Tacake tiko na mata ni yalomu vua na Kalou. Namaka na Kalou me na takoso. Namaka na Kalou me na veisotavi. Namaka na Kalou me na vosa vei keda. Namaka vua na Kalou me na veivakabulai. Namaka vua na Kalou me na sotava na nomu gagadre. Koya sa tiko vakaidina ena keda maliwa ena siga vinaka edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jisu. Na vakalevu, na vakalevu na bula ni solia vei keimami. Ka talei, taqoroi ena mataka vinaka nikua. Ena vuku ni nomuni loloma tawayalani. Aleluya, aleluya. Aleluya. Thank you, Jesus. Aleluya, aleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami kune tale ena nomuni vale ena mataka saka nikua. Vinaka vakalevu na liga dauveiroroi. Loma ni dua na macawa keimami lako voli tu kina. Ia na liga oqo, na liga i Jisu Karisito. Maroroya voli tu mai na bula, na ilakolako, na matavuvale, na neimami veika duadua, Turaga, ni keimami kune tale ena mataka vinaka nikua. Me keimami vakavinavinakataki kemuni. Dina ga, Turaga, ni lako curumi na veidredre. So na gauna keimami sega ni dau veitalanoataka. Ia nikua keimami digitaka, Turaga, me keimami cabeta mai nomuni vale, me keimami yalovaka na neimami vinaka, ni veivinaka vei kemuni, Turaga, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu na tucake tale mai na mate. Vinaka vakalevu na inuinui bulabula. Vinaka vakalevu na inuinui qaqa. Rawa ni keimami kaci doudou kina, Apa Tamaqu, na mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata. Era tucake tu na luvemuni. Duidui na ka era lako curumi loma ni macawa. Io Turaga, na nomuni vosa ena rogo nikua ena vakadeitaki keimami tale. Me keimami lako voli tu ga ena nomuni vosa. Me keimami vakadeitaki tu ga ena nomuni vosa. Turaga, nomuni vosa e cina rarama ki na neimami bula. Nomuni vosa, Turaga, e kauta mai na veisau. Nomuni vosa, Turaga, e vakadeitaka na bula ni veiwekani vata kei kemuni. Keimami vakadeitaka, Turaga, na bula oqo me keimami veiwekanitaka ga kei na nomuni vosa bula. So na gauna keimami dau vakaweleweletaka na vosa ni Kalou. So na gauna keimami dau biliga tani na vosa ni Kalou. Sa vaka me karua, katolu ni ka, Turaga, ni vakavulica na bula oqo. Vakavulici keimami na mataka vinaka nikua. Me liu ga na ka me liu, na vosa ni Kalou ga me liu tiko vei keimami. Me keimami vakarorogo vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, nodra bula, Turaga, na italatala qase tiko yawa mai Australia, vata kei iratou na executive, Turaga. Ratou na veivakadeitaki, Turaga, nodra bula vei ira na isoqosoqo lotu, Turaga, era tiko mai Australia. Vinaka vakalevu, Turaga, na veivakayagataki, ni veimaroroi, ni veilaveti. Era tucake na kena sigalevu nikua, era vunautaka na nomuni vosa. Turaga, me lako na nomuni vosa, me rawai na yalo, me ra lesu tale vei kemuni. Vinaka vakalevu na matanitu, Turaga, nodratou bula, na president, na prime minister. Vinaka vakalevu, Turaga, na cabinet minister. Sa voleka mai na gauna ni veidigidigi. Turaga, me ra digitaki ga na tamata e rerevaki kemuni ka maroroya na nomuni vosa. Me ra maroroya na savasava ni Kalou. Me ra lako voli ena qaqa, Turaga. Neimami matanitu keimami sa tataunaka vei kemuni, Turaga. Nodra bula na turaga bale, na marama bale kei Viti. Turaga, nodra bula sa yavalati vakalevu. Sa sega na dina. Turaga, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Nikua sa qaravi tiko ga vakayago. Nikua sa sega na dina. Vukei keimami, vakavulica na bula oqo me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina, Turaga, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni vosa ena rogo nikua. Ni vosa tale vei keimami. Ni vakavulici keimami tiko. So na gauna keimami dau lutu sobu, so na gauna keimami dau vakacalaka. Ia na nomuni vosa, Turaga, na vakadeitaka neimami lakolako. Ni vosa vei keimami, ni vakadeitaka tiko na neimami bula. Vakatalega kina na soli ka ena tauri, Turaga. Vosa vakalagotaka na veiliga vakayadudua e dodo. Turaga, kei na vukei, tarai cake na nomuni matanitu. Vosa vakalagotaka na nodra cakacaka. Vosa vakalagotaka na nodra veiqaravi. Turaga, me ra kila ni ka dina na soli ka vei kemuni. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo, Turaga. Keimami qarauna sara me vakalesui vei kemuni na rokovi, na dokai. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Kerea meda qai dabe sobu tale ena mataka vinaka nikua. Nomuni vosa tala, nomuni vosa tala, Turaga. Ena sega ni suka lala, ena vakayacora mada na inaki ni ka o ni kaya. Me yaco vei au, me yaco vei au, Turaga. Ena yaco, ena yaco vei au, Turaga. Au vakabauta, au kaya, me yaco vei au, Turaga. Me yaco vei au, me yaco vei au, Turaga. Ena yaco, ena yaco vei au, Turaga. Au vakabauta, au kaya, me yaco vei au, Turaga. Au vakaio, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Sega ni veisau, sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina se lasutaki au, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Sega ni veisau, sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina se lasutaki au, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Sega ni veisau, sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina se lasutaki au, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio, Turaga, me yaco vei Amen. Praise the Lord. Amen. Da marautaka na sere rogorogo vinaka. Ra laga tiko vei keda o ira na noda cauravou, na goneyalewa, na next gen. Praise the Lord. Na vula taucoko oqo ra vakaitavi tiko ena matasere. O na next gen qo. Mo kalougata ni sa da mai rairai gone tale tiko kina keimami na qase vaqo. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Ena vuku ni sere tale ga ya, au taura na gauna vinaka qo mo kidavaki keda vaka e dua sara. Na turaga, marama, na cauravou, na goneyalewa. Eda vakasinaiti tiko ena vale ni Kalou ena mataka nikua. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Dua mada ga na noda vakasausau vua na Kalou. Nona vinaka. Nona totoka. Praise the Lord. Kalou talei na Kalou oqo. Hallelujah. Levu ni veika da lako curuma, da sotava. Sega ni veisautaka na nona yalodina na Kalou oqo vei keda. Praise the Lord. Ya na vuna da gutu tiko ga mai kina mai qaravi Kalou. E kamikamica. Praise the Lord. Tubu cake na sau ni waiwai, na sau ni suka, e sega na ka oqo, ka oqo. E sega vakadua ni yavalata na noda gutu tiko ga mai na qaravi Kalou. Baleta na cava? Baleta ni dei tiko na yalodaru, ni daru kila na Kalou ga oqo, na Kalou e yalodina tu ga vei keda. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko veisoqosoqo lotu. Ia ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na yakavi ga nikua na lotu ni Next Gen ena vakayacori tiko ya ena 5 na kaloko ena yakavi. Ni mataka na tekivu tale tiko ena noda Zoom, ya mai na 5 ki na 6 na kaloko ena veimataka. Sa da vakamasuti tiko na lewe ni lotu. Ia kevaka da rawa ni veitokoni tiko mai na noda Zoom. Praise the Lord. Ena veimataka ena 5 ki na 6, vaka tale ga kina na lolo veiwasewase, ia ena 6 na kaloko na mataka lailai ki na 3. Praise the Lord. Na kena siga kei na gauna sa tiko oqori, sa kerei ga meda na veitokoni, da sasaga meda na tomana tiko ga na noda masumasu kei na noda lolo, ia ena veimataka. Masumasu ni marama ena Tusiti na tomani tale tiko ya ena 10 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko ga e valenilotu, kei na vuli Vola Tabu, ya ena yakavi ni siga Tusiti ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Ira ga na young adults, nomuni sota tiko ga i valenilotu ena 6, a kerei ga mo ni na sasaga mo ni tiko kina, ya ena siga Vukelulu. Kei na lotu vakaiwasewase, ya ena vakayacori tiko ena siga Lotulevu, ena 7 na kaloko ena yakavi. Sa tiko ga oqori ena noda lavelave, da sasaga meda na tiko ena soqoni vakaiwasewase, na kena gauna kei na vanua, kei ira tale ga era na vakaitavi tiko kina. Teens Church ga ena Vakarauwai ena 3 na kaloko ena yakavi. Vei kemuni ga na missionaries, nomuni vakatovotovo tale tiko ena siga Vakarauwai, mai na 10 na kaloko ki na 12. Kerei kemuni ga na itubutubu, ke rawa ni ra vakalilici mai o ira na goneyalewa lalai ena vuku ni nodra vakatovotovo, ya ena siga Vakarauwai, ena 10 na kaloko ena mataka ki na 12. Au kila tale ga oqo na nodra vakavakarau tiko ena vuku ni nodra na vakaitavi tiko ena Hibiscus, ya ira na noda goneyalewa lalai. Praise the Lord. Da veitokoni, da sasaga, da kauti ira mai valenilotu, ya ena siga Vakarauwai. Kena itukutuku tale ga me tomani tiko ga vei keda, ya na vaikuri tale tiko ga na lotu ena macawa mai qo, ya na lotu ena 9, kei na lotu ena 10, lotu vakaviti kei na Next Gen ena yakavi. Veika ga meda nanuma tiko veisoqosoqo lotu, ya na noda lotu na bose ena vakayacori tiko mai Nausori, bose ni Divisional Council ena ika-25 kei na ika-28 ni siga. Praise the Lord. Ya ena vakayacori tiko mai Nausori, masulaka tiko ya. Ya meda masulaka tiko vua na Kalou. Kei na noda soli levu tale ga. Praise the Lord. Veisoqosoqo lotu, ya ena ika-30 ni siga ni vula oqo, ena 9 na kaloko ena mataka. Praise the Lord. Vuki vei koya tabu tiko era sa tukuna vei koya na noda soli. Hallelujah. Ya vei keda ena yakavi nikua. Na kena iotioti ga vei keda, veivakananumi tiko ga na noda centennial celebration ena vula Tiseba, ena ika-7 kei na ika-13 ni siga. Sa toso tiko voleka na gauna vei keda. Sa maqusa tiko mai. Praise the Lord. Na siga ni solevu, na siga ni soqo, na noda marautaka ni da sa cabeta na 100 na yabaki na Assemblies of God e Viti. Praise the Lord. Dodonu mo marautaka tiko me cula na kena ivilivo, na kena marautaka na kena sau vei kemuni na marama. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Keda ga na mens, keda ga na mens, sa kerei tiko ga me suka ga na lotu ena mataka nikua. Suka na, kua ni dau vakusakusa i vale. A sa kerei sara tiko ga na mens taucoko. Kevaka iko raica ga ni o vakasulu vakataga tiko oqori, se o vakatorosi balavu tiko, o vakote, iko na mens. Sota ni suka na lotu ena yakavi nikua. Praise the Lord. Sa suka ya qai lai marautaka na kemu vakasigalevu. Men's taucoko, suka ga na lotu, ia ena mataka ni siga edaidai, a kerei ga meda na tiko ga mai vakalekaleka, dua na noda veivosaki totolo, ia ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Kevaka ni na rai tiko mai, ni na rai tiko mai dua na so na sote vulavula era dabe tiko qo. Qo era na luveda. Era lako tiko mai na koronivuli na Samabula Primary School. Praise the Lord. Era matataka tiko na under 13. Era na qito tiko, ia ena macawa beka mai qo, era na mai qito tiko i Suva ena siga edaidai. Era representaka tiko na timi ni Suva ni under 13. Praise the Lord. Hallelujah. Kerei ira meda tucake mada ga ena mataka nikua. Kevaka tiko tale ga na itubutubu e veitomani tiko mai, kerei mo ni tucake vata. Praise the Lord. Hallelujah. Kece, kece. Hallelujah. Eda na taura dua na gauna meda na masulaki ira. Na vakavinavinaka ni ra dau gole mai mera mai masulaki ira, kerea. Era sa vakaliuci tiko ni Kalou, era kila tiko ira ni Kalou ga ena vu ni kaukauwa tiko vei ira, na veimaroroi tale ga vei ira ena gauna edaidai. Praise the Lord. Tara lako mada ga dua na tale ni sere. Ira tucake tiko, na kerei iratou na qase ni lotu, na tuirara. Ra gole mada ga, ra lai veitabaki. Eda na vakarau laveti ira vua na Kalou ena masu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sega e dua. Hallelujah. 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 Io, sega ni veisau. Hallelujah. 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 Turaga keimami laveti ira na luvei keimami vei kemuni edaidai. Vei kemuni na Kalou sa sega ni veivukiyaki, na Kalou sa sega ni veisau. Na Kalou sa i koya koya tiko ga mai na ivakatekivu, edaidai kei na veisiga sa bera mai. Era tucake na luvei keimami Turaga edaidai. Ena itavi Turaga e tu ena usuusu ni tabadra. Mera matataka Turaga na timi ni Suva under 13 ena iwasewase oqo. Keimami sa masu na Kalou me soli vei ira na kaukauwa. Masu Turaga me soli vei ira na yalomatua, na vakatulewa vinaka. Ena gauna era na qito kina e loma ni rara Turaga. Na veivakatulewa kece na vakayacora na Kalou, keimami sa masu ka kerea na nomuni veiliutaki. Kerea na nomuni veituberi. Kerea na nomuni veidusimaki vei ira Turaga ena siga edaidai. Kerea tale ga Turaga mo ni maroroi ira mai na vakacalaka, na mavoa, Na veika taucoko Turaga ena rawa ni yaco na Kalou me rawa ni kau tani kina dua na bula, keimami sa kerea na Kalou na veimaroroi ki na nodra bula ena siga edaidai. Keimami kerea tale ga Turaga me ra sa sulumaki ena kaukauwa ni maroroi ira Turaga ena siga edaidai. Vei ira na dau sarasara, vei ira na dau veivakatavulici Turaga, me ra na raica na timi oqo Turaga, me ra na vakataroga se kau mai vei na kaukauwa e tarai ira Turaga, me ra vakatusa ni segai na kaukauwa, segai na qaqa, ena yaloqu ga sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Me sa nodra ivotavota na kaukauwa edaidai, na siga edaidai vei ira Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga na siga nikua. Vua na qasenivuli e dau ni veivakatavulici, Turaga ni solia vua na vuku, na yalomatua, na kila ka. Me ra sa maroroi Turaga, me ra sa karoni mai vei kemuni. Vei ira na itubutubu dau ni veisusu ena vuku ni veitokoni Turaga, me ra sa vukei tale ga edaidai. Me ra maroroi Turaga, me ra uqeti Turaga ena bula ni qaravi kemuni, me ra kila ni sa sega tale ni dua na iwali ni leqa, o i kemuni duadua ga na siga edaidai. Maroroi ira na luvei keimami, maroroi ira Turaga ena loma ni rara na Kalou, na veika kece era na vakayacora. Lomalagi me sa maroroi ira Turaga. Maroroi ira Turaga mai na mate, na leqa, na ca, na ka ni vakacalaka era ni yaco. Me ra sa maroroi Turaga ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na qaqa ko ni na solia vei ira. Vinaka vakalevu Turaga na kalougata. Vinaka vakalevu na vuavuai vinaka Turaga. Ni na oti Turaga na ka kece era na vakayacora ena loma ni rara, era na vakatusa ga, io ko Jiova duadua ga sa vu ni nodra tiko vinaka ena siga edaidai. Qo na neimami masu Turaga, vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami masu sega sara na yaca tani, ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami sorodonu kei vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Aleluya. Kerea me ra dabe sobu tale, ra vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Aleluya. Eda na sega tale ni taura dua na gauna. Praise the Lord. Da vakavinavinaka ni bulabula vinaka na dau vunau ena yakavi ni siga levu nikua. Na italatala qase ni lotu, Isikeli Mataitoga. Praise the Lord. Biuta vata na ligamu, da kidavaki koya ni na gole cake mai, mai domo ni Kalou vei keda ena mataka ni siga levu. Kemudou na laga sara tale. Sing another one for me. Whatever you want to sing, sing now. Ni bula vinaka na isoqosoqo lotu. Keitou se veitalanoa mada e cake qo me dua tale na sere. Glory be to God. Carry on. Vakayagataka na sere qo me nomu masu. Me ka ni nomu masu na mataka nikua. O mai Jisu, sa voia ena. This year is 46th year noqu qarava na Kalou. 46. Ena dua na mataka lailai, ni me rawa ni solia noqu bula vua na Kalou. This was about 3 or 4 o'clock in the morning. Au sa rogoca na ka qai mai yaco noqu bula e muri. Ia au se bera tu sara tu ga ni dua na ka. Rogoca vakavinaka na ka au cavuta tiko vei keda. E matata e vu ni daligaqu. Sa yalataka vei au na Kalou ni yaco dua na gauna, you'll be a man of power, man of wealth, and also a man, ena levu na tamata era na saga me rokoroko na bula. That was 47 years ago. Ena kena vosa qai vaqo, but if you follow my word, au na laveti iko ena veivanua ena sega ni vakasamataka rawa na tamata. Wekaqu, sega ni ka rawarawa na muria na Kalou. Will never see me say that. Ia ka kalougata na tamata tabu saka yani. E sa digitaka e vu ni lomana me qarava taudua ga na Turaga o Jisu Karisito. Sa oti ya qai oti noqu vuli. Rawata mai na matagedegede ni vuli loya au rawata tu mai. Sa qai mai vakayagataki au voli Kalou. Me cava, ia so era kilai au vakavoleka ra kila. Sa koya oqo na ka sega, se vo. Ra taro tiko, vakacava ni sa soli vei iko, se vo. Aleluya. Wekaqu, ni o sa veiwekani vakavoleka vata kei na Kalou, ena sega ni guilecava ko koya na nona vosa me baleti iko. Na leqa ena levu na gauna, ni da sa mai bula ena kalougata ni Kalou, eda qai guilecava tale na vosa ka kauti keda taumada ki na vanua oya. Na mataka nikua na noda ulutaga, na vosa au sa vosataka vei kemudou, mo dou savasava kina. Qo e dua na vanua e malumalumu tiko vei keda na tamata tabu saka yani. Eda sa kaya ni da veikilai vakavoleka kei na Kalou ni sa voleka tiko na nona lesu mai. Amen. Me ratou vosoti au na tiko vata kei au na dua na lotu ni wedding celebration on Friday. Friday, Friday. Baleta ni da raici kea levu, so na tamata lotu era vakatara tu na ka qo, so era vaka tu qo, so era vaka tu ya. Au qai vakasaloga, Turaga, e vaka tu qo na ibalebale ni Vola Tabu keimami wilika e veisiga tabu. Coming back to what I said earlier, na Kalou ena sega ni laveta e dua na tamata tabu saka yani ka sega ni dinata na nona vosa. Sega ni rawa vakadua, veicalati ya. E vaka dua na sere a laga earlier, na Aisea 55, tikina e 11. Ia ni sa vosa na Kalou, na vosa taucoko e vosataka, ena lai vakayacora na ka talai kina, lesu tale mai and report to the God. Taura vakavinaka na vica na lesoni au na wasea na mataka nikua. Meu talanoataka vei na ka e yaco vei au na bogi, e. Sa oti noqu vunau, sa voleka oti vinaka sara tu noqu notes. Au sa qai lako meu lai davo, sa rauti beka na mamadi 12. Mataka lailai qo. Au era tale mai vakasuri. Era mai vakasuri, dua tale scripture tu i mataqu. Au sa, Turaga, cava qo, me sa veisau tale na ka sa vakacavari oti. Lako mada ga lai wilika, tucake tale mai au. Lesu tale mai na teveli au dau vavarau kina, meu wilika tale tiko na Vola Tabu. Vei iratou na tiko mai cake, na veimama na ka au na cavuta mada nikua e sega ni tiko vua na notes, vakau mai vei iratou na yakavi nanoa. Hallelujah. Turaga kei na marama, kevaka da vinakata meda raica cava na dina ni qaravi Kalou, meda tamata ya talairawarawa, rogoci au, ki na nona vosa. O yau ni tamata na talaidredre. Talaidredre niu sega ni sotava rawa na ka au via cakava e vuravura kei na vosa ni Kalou. E veitalia o cei tu e mataqu. Me yacova na gauna e dei kina vei au na ka e vakavinakata na Kalou meu cakava, au na sega ni toso. Au sega ni mai veikila na nona itutu vakavanua se vakamatanitu se vakacava tale. He says something and I need to check it against the word of God, I will remain until I get the instructions to move. E? E levu, au dau rogoca italanoataka tale. Qori na turaga dredre, io, au tamata dredre o yau. Io, turaga rawarawa, io, turaga rawarawa, baleta au dau loloma. Na ka e bibi vei iko vata kei au ena mataka ni siga nikua, turaga kei na marama, na vosa sa vosataka na Kalou me vakasavasavataka tiko na nomu bula. Ena qai lai tini na noqu vunau lekaleka mataka nikua ena Efeso wase 5 tikina e 26, baleta na vosa ya is a continuing instruction vei keda na tamata eda vakabauta na Kalou. Me dau vakasavasavataki keda na vosa ni Kalou vakawasoma. Sega ni ka ni yaco ga e dua na gauna sa mai rauta. E vinakati me yaco tikotiko ga. Noda lesoni, lesoni levu. Qo na vanua au via, na lesoni qo a sega ni dodonu me vaka sara qo na kena levu. Au sa na wilika taucoko mada nikua. Qai lewa na Turaga na Yalo Tabu na cava me da cavuta vei keda. Wase 1 kei na tikina e 8. Ko i au na vaini dina, ka sa vakatawa ni were ko Tamaqu. Rogoca qo, a tabaqu kece ga sa sega ni vua. Kena ibalebale, e levu vei keda e tu ena bai ni Kalou, tu sara tu ga vakalialia. Sega tu ni vua na bula. Sega ni challenge taki iko ena nomu bula ena veisiga ni sega tu ni vua na nomu bula. Sa mai vaka tu ga me lewe ni dua na isoqosoqo lotu. You become a very religious person, but are devoid of the power of God's word in your life. Baleta ni da vakawaletaka na ka au vakarau cavuta na mataka nikua. Ia na ka, tabana kece ga sa vua, sa maka ko koya. This is where the continuous idea ni vosa ni Kalou e dau samaka ka and adds to it. Na vanua e sa samaka kina dua na tabana, rogoca, tabana ya na qai vua. Ke o sa lako tu ga yani, na lako ga yani vakaveitalia, ena sega ni rawa ni vua na nomu bula. Ka lalai sa na lai trouble taki iko i vale. Amen. Ka na vanua e dodonu mo loloma kina, benevolence giving, sa na vosataka vakabalavu. Baleta na cava? Baleta na vosa ni Kalou e sega ni vakasavasavataki iko tiko. Na gauna e davo tiko kina na vosa ni Kalou ena nomu bula, ena nomu bula, na ka kece o cakava ena sega ni mosi, sega ni vakila. It doesn't matter the amount. Ia? Kemudou, se mara cau ga sa oti ratou sega mai kerea qo. Se baci macawa qo ratou mai kerea ya. A vuravura daru tiko kina vatu ya. A kerekere tu qo sa sega ni caka rawa. Vakarau ni vanua, e? Ni o sega ni kerekere tu, kasati iko tale wekamu. Aleluya. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Na vosa oqo e mai cavu tiko in the past tense. Kena ibalebale au na qai lesu tale kina na iyaloyalo ya. Na vaini, na bai ni vaini. One, the branches. Baleta na ka o samaki kina e lako mai na vunivaini. Comes from God himself. Kena sega ni vuavuai vinaka na tabana, ena kune ni dredre e vakarau ni bula ni qarava na Kalou. Na kece ga eda na vosataka. E dua na vanua e dau vakaraitaka kina vei keda na Kalou. Sa tukuna rawa oqo vei kemuni, e? Au na lai vunau vei ira na marama na 28 ni siga. Au sega ni kila na cava era vinakata kina meu lai vunau vei ira. Ena bose mai Nausori. Au taroga tiko na turaga. A matai ni ka, e lako mai vakacava na invitation qo? Na siga oqo dodonu meu caka veilewai tiko kina. Sa so na tamata kaukauwa nodra masu qo mera saga me kakua ni caka veilewai. Na lomaqu e tukuna vei au, lako lai vunau. Qai sotari tu na invitation ni vunau kei na siga ya dodonu meu caka veilewai. E caka vakacava ya? Ena taura ga na Kalou me dua oqo e toso. Haleluya. Io, ke tu vakacava na bula ni qarava vakayalo, au na ulubaletaka au na noqu cakacaka. Emeni? Levu vei kemuni raici tiko dou cakava vakalevu ya. Sega, sega ni rawa. Au sa ka qo, sa ka qo. Taroga au vakavinaka. Sega ni dua na ka e yaco vei iko e dua na siga se bera ni kila oti na Kalou. E vakatara ko koya me yaco me vaka kina. Sa tiko tale ga vua na kena isau. Lako lai taroga. O na sotavi vakacava ena tikina oya? Emeni? A tukuna mai o keirau mai veivosaki kei talatala Wate, baleta o koya na iliuliu ni Men's Fellowship. Qo keimami sureti tiko na Men's Fellowship. Sega ni kila cava qai tukuna kina, buli vunau o yau. Au a kaya me vunau o koya. Baleta ni qase ni Men's Fellowship. A gauna ga taroga o yau, keirau veivosaki, sa donu vua na invitation, qiri au vei vosa vakadua. Ka sega ni, ka tiko 28 ni siga au na sega ni mai cakacaka. Baleta na cava? Au lai lotu. A? Qori na siga Vakaraubuka. Au lotu ga veisiga. Haleluya. Kemuni na sega ni vakayamitaka, ke bale kemuni lotu ga na Siga Tabu, e? Wekaqu, na yakavi nikua au vinakata meu cavuta vei keda oqo. Dou tu vei au, au na tu vei kemudou. E vosataki tiko oqo na vosa. E? Dou tu vei au, au na tu vei kemudou. Me vaka ni sa sega ni vua rawa na tabana vakaikoya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini. The only connecting factor between the branch and the vine is the word of God, which comes in the form of a sap that transpowers into the branches. Na vuna e lako mai kina na creative power ni vosa ni Kalou. Amen. Ke o turaga, marama, rawa ni o vakararavi ena dina oqo, ena sega soti ni kauwaitaka vei ira na ka era vusolo tiko ni tubu. Amen. Vusolo ira. Vakaraubuka lako dua na vakatulewa. Au vakalevu vinaka sara tu sa, so kila ni siga nikua ena kacabote kina dua na bomu viritaki ena vanua vakaturaga o Viti. Sa tevu ga mai vei peresitedi, prime minister, o ira sa tukuni cala ka vakalawa ra ka ra cakava ena vakatulewa ya. Dua na ka na lewe ni tamata era via kila na cava noqu nanuma. Au tukuna, au na cava ena veivosa qori. Ena qai yaco yani vei au na kena gauna. O ni na qai rogoca, o Viti na qai rogoca cava noqu nanuma me baleta na vakatulewa qo. Na ka au via cavuta vei keda na mataka nikua, siga nikua, kakua ni kauwaitaka na ka e yavalati vuravura ena vakataotioti ni gauna. Kakua. Ia na rawa wale ga mo na sabai mai na kaukauwa ni vosa lako tu mai qo, kevaka e dina na vosa ni Kalou ena nomu bula ena veisiga. Dua e qiri vei au mai Lautoka. Chief Registrar, sir, o kedatou sa na vakacava? Sa tou tu vinaka sara ga qo i Suva. Haleluya. Qo e vosa vaka ga au vaka. Keimami na kai qo, keimami tamata kaukauwa. E vavala na veiniu, na rabutaka o niu, kedatou toqa vakamalua. Na vosa au na vinakata meu vakalekalekataka vei keda na yakavi nikua oqo. Tea vakalevu na dina ni vosa ni Kalou ena nomu bula. E sega ni dua na ka ena yavalati iko rawa. Sega. E sega ni keimami wale ni ra sega ni ra tovolea me ra na yavalata. Ira na luve ni tevoro sa na tamata vakadomobula na nodra vuku lialia. Tamata na ka na nona boletaka tu ira ni sega ni dua na ka, sega. Ni tiko vata kei iko na dina ni vosa ni Kalou, sega ni dua na ka ena tara na bula qori. Ena vakasavasavataki iko, meaning empowerment, on a daily basis, na veisiga taucoko, na kalawa ni yavamu, drau sala vata tu kei na Kalou. Dina ni o tamata rairai ca vakayago vata kei au, ia o na tamata rairai vinaka vakayalo. O na kila vakacava, baleta na tamata era na via vosa vei iko. Tu lai vosa vei qase ni lotu, baleta cava? Sega, tu lai vosa tu mada ga vua, au sa oti na rogo vosa, dua vakacava dua na ka yaga. Amen. Yakavi nikua, e bibi vei kedaru me daru kila ena mataka ni siga nikua, kevaka ena sega ni sinai na nodaru bula ena vosa ni Kalou, ka me sala me cina tiko kina na nodaru ilakolako, ena laurai levu. We become religious people as opposed to be people who are founded on the word of God. Ni vosota kevaka e veicicivaki oti vaqo na veivanua oqo, e. Na vula ga sa oti o August, sa mai yabaki dua kina na neitou sa yavavala na Men's Fellowship i Calvary Temple. Aleluya. Kemudou na marama, rogo cake mai nomudou vakaemeni. Qo na group dau levu na nodra vosataki tu i valenilotu qo. August last year, sa rauta mada na vosataki, tou tu cake. Cava na kena ibalebale? Io, keitou a davo tu. Ya na kena ibalebale. Keitou sa tu cake. Keimami sa yavavala. Sa ra lai veivosaki na kai vuravura na ka yavavala keitou sa cakava tu. Qo sa o ira ga na dau vosataki keitou, kemudou na marama. Sa dau kauti keitou tale me keitou solia na soli vei kemudou. Ka! Baleta na cava? Sa toso na madigi ni Kalou vei ira na dodonu ga me ra. Baleta na cava? Sa qai dodonu ga me ra tu cake, me ra cakava na ka e kacivi ira kina na Kalou. Siga Vakaraubuka keimami sota na Suva group. Eratou ni lewe walu se ciwa na valuta. Sa dua na ka na lewe ni tamata lotu ra lako tu ni ka tagane. Keitou sa lako mai na kai i lomalagi, rauta na 12. E so ra kai tu i ka me cava na rua tu, na qori sa ra kai vuravura. Baleta na cava? Era sa sega ni yalomatua na vakayagataka na gauna ni Kalou. Tu mai vale o Radini me drau lai veitalanoataka na ka ni siga tarava. Qai cau ira tu ga vei tou ni lala ya. Qarauna na nomu vakarautaka na vosa ni Kalou e soli vei iko ena veisiga, mo kila ni ka kece e tu i matamu e soli wale. And the most important one is time. Dua na ka dina qo e saga tiko meu tea ena bula ni tamata. Ni ka kece e tu ena ruku ni matanitu, you may replicate, but not time. Koya e bibi kina na nomu vakayagataka na gauna. Everything else e rawa ni reproduce taka na tamata. Na gauna ga e sega ni rawa. Let me go quickly to some background statements, eh? E bibi me daru kila ni vuravura daru bula kina, a buli ena vosa. Sa vakamudu tiko, eh? Vakatekivu wase 1 tikina e 1. Everything in the firmament, a sa qai vosa na Kalou, sa qai vaka. Ni kakua kina ni dau levu na nomu guilecavi, me mo okata o iko na nomu bula vakatamata mada ga yani, ni bau dua tu na ka. E sega ni dua na ka in the economies of God. Baleta na ka kece e tevu ga mai vua, ena tini tale ga vua. This continuum process of God to God. Kedaru dau mai vakayagataki tu ga me rawa ni dewadewa ni bula vei ira era se tu mai tuba. Same 24 tukuna vei keda na dina levu ya, ni ka kece e tu na ruku ni matanisiga, e a bulia na Kalou me rokovi kina na Kalou. Sa rogi au, e levu na veibaki era dau cakava tiko vei veitukani. But what if someone who is very good person, qo e levu vei keda na ka qo era vakalou tiko kina na cakacaka vinaka, e? He does all the right thing, he's very good family man, all that kind of jazz. That's good. Vinaka vakalevu. And then, and no one preaches the word to them. Na qai rogoca vakacava o koya na vosa ni Kalou? A tukuna, ia na iVolatabu e tukuna, creation itself speaks unto you. In the absence of Calvary Tabernacle Men's Fellowship coming to Vunau in the various communities, na bulibuli ni Turaga, God's own creation in itself preaches his word unto your life. And through that connection, e rawa ni o bula kina o iko na bula tawamudu. O. Dudu. Na vosa ni Kalou na wekaqu, sega ni vaka na vosa ni tamata tabu saka yani. Dua nikua, veisau tale ni mataka. Mataka qo se, sa ke tolu bose tale vakatolu, tolu ga na bose, va na bose, veisau tiko ga na vosa. Na Turaga sega. A tala ga vakadua. Sega ni veisau. Baleta na vosa ni Kalou e kaya vei keda na Same 119:89. That the word of God is settled in heaven. Ni bera ni qai rogo vei iko. Kevaka e dua tu beka na group era dau filter-taka na vosa ni Kalou mai lomalagi, sa filter-taki oti, sa qai talai sobu mai vei iko. E sega ni cavutu ga vakaveitalia, vakayacava vakaveitu. Amen. Koya mo qarauna kina na turaga kei na marama na ivakataotioti ni gauna oqo. Ena levu na veimataqali vakamacala outside the word of God sa lai da rogoca ena so na vanua da lako kina. Mo taroga mada, na tamata oqori e vakabauta o koya ni vosa ni Kalou. Qo, this is the inerrant word of the Lord Jesus Christ. It's the gospel, the only gospel that was given me rawa kina vua na tamata tabu saka yani e mate tu mai vuravura, me bula, me lesu tale mai vua na Kalou. There's no other way. Koya e cavuta kina na nona vosa, I am the truth. First truth is his word. John 1:1. Me rawa ya, turaga kei marama, na qai tekivu na nodaru bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Ena Joni 15:3 qo e cavuta tiko na vosa au sa vosataka tiko vei kemudou, e? Na vosa oqo, qo dua na vanua e keitou sasaga tiko ena men's fellowship. Me keitou sa lako yani, sa rauta mada na men's fellowship loma ni valenilotu, me keitou men's fellowship tale ga e taudaku ni valenilotu. Me ra rogoca na tamata tabu saka yani. Dua, ni keitou tamata vakatusa na yaca i Jisu. Kei na karua, e waraki ira na Kalou me ra kauta mai nodra leqa vua. Qo koya na fruitfulness, e, na tabana ko e vakavua. Ni sega ni vua na tabana qo, sa na musu. E via vinaka toka vakalailai translation vakaviti qo, tukuna, ko ga ratou kauta laivi, e dua na vanua wiliki kina e vakamai. Na vosa tale ga, turaga kei na marama, e vakadeitaki iko ena dredre ni bula da tu kina qo. E kaya, wase 2 e tukuna vei keda na dina levu qo ni na yaco mai na gauna ena yavalati o vuravura. Ni vosa o koya, e sega ni vosa, dina ni vosa vakararaba. E vosa vakabibi vei keda na tamata tabu saka yani eda qarava na Kalou. Na yavavala ena lako mai qo ena tara na veika kece ga o vakasamataka rawa me baleta na nomu bula. O keda sa kila tu ga, sa levu ga na gauna sa lala tu na taga, e sa sega ni qai ka vuki, e qai tara na noda taga, e. Au dau wasea vakalevu na dina qo. Gauna au se special legal adviser tu kina nei turaga Presidaini. Qai dua na siga e kaci au, sega ni kila cava e kaci au tiko kina. Kila beka o koya niu gone ni varada, e. Tukuna o koya, iko dua tu nomu farm? Farm, raica mada kina qori, tamata dau farm se sega, mini. Sega saka noqu farm. Me dua nomu farm. Oi, e cava saka ni sa baci raica qori? So na gauna dau vagau tiko, me dau kauta mai na vanua ni Cakaudrove, e. Sega, vaqo o koya. Oqo cei au vinaka. Ena levu na nomu ilavo, ena sega na kena yaga. Sa, that's interesting. Baleta sa na dua na lauqa levu ena tarai Viti. O vakailavo mada ga o na sega ni kana. Au sa qai dau vakananuma lo, I dig the scriptures, and slowly it becomes very truthful. Ni o sega ni semati iko vakavoleka na dina ni vosa ni Kalou, o na tu mataboko. Ena veisau sa yaco tiko ka cavuta vei keda o Akeai, ena tara na bula kece ga ni tamata tabusakani. O iko vata kei au, ni dau maroroya na dina ni vosa ni Kalou ena nodaru bula, ena solia na yalomatua. That yalomatua becomes the light in your path and the wisdom on which to make the right decision. Ni sega na ka, o iko taudua ga na tawa tiko na nomu lako. Ka na ka e bibi kina na nodaru bula, o kedaru nodaru tamata ivalavala. Naturally, by nature we are. Ephesians 5:26 tell us, continuous washing by the water of the word. Baleta na veigauna kece, na vanua daru lako kina, na veivanua kece daru lako kina, we brush up with people who are very sinful, people who are very polluted in the way they live their life. They pay no respects. No, you just go to anywhere. Au very seldom ke dau lako dua na vanua, but sometimes I have to because I'm married to a dear wife who has relations. You know, on my side, sa sega toka ni via lako. But au na vanua qai gunuvi kina na yaqona, au sa sega sara, lako kina au sa oti gauna. Vei kemuni na sega gunuva tiko vakalailai, sa rauta mada. Baleta e vinaka cake mo lako i vale e wilika na vosa ni Kalou. Me qai cavuta mai koya vei iko, rogoci au, so na vakasama vuku me baleta na ka se bera ni yaco ena nomudou bula yadudua vakavuvale tale ga. Let me put it to you in a most practical way. My wife and I, we have one daughter. She's now 49, 50 years old. Sega ni vakawati. She's a lawyer. Our grandson, David, is 25, also a lawyer. Dua na ka rau vakavulici kina ena veisiga taucoko. Na loya e sega ni sauma na noda leqa. Na leqa ena lako mai, nomu kila ka, nomu vuli vinaka ena vorolaki. Ke sega na Turaga o Jisu Karisito ena nomudrau bula, sega na mateni. Ia? Sa dua na ka vinaka mera vuli vinaka na luveda. Control-taka na vuli vinaka. Sega ni dua na ka e sivia na tamata tabusakani. E kania na vosa ni Kalou ena veisiga. Kania ena veisiga, vakanananu kina. Baleta qo na vanua ena tubu kina na yalomatua me baleti iko kei na veika ga baleti iko tale ga e se bera mai. Vakabauta ena veika baleta na bula, sa tuvana oti na Kalou. But let me say it again. Sa tuvana oti na Kalou, but in heavenly places. Sega ni tuvana tu na vuravura veilecayaki tu kina. O via kila na cava e vakarautaka na Kalou me baleti iko, talave na nomu bula ni qarava na Kalou ena veivanua vakalomalagi. E tiko kina. Rogoca na tuvatuva ka ni Kalou me baleta na ka taucoko o via cakava. E? Taleitaki, sega ni sega, ena lomaloma ni bogi, o lutu vinaka tu na moce, vakadrai tiko na Turaga na Yalo Tabu. And he speaks to you very clearly because something is coming ahead. Ni yaco mai, you're not moved. Why? You already been forewarned. Rogoci au. And in the scriptures of the reading that you'll do between this point to that point, the clarity of God's plan for you will be made manifest. Muria sara. Ya na ibalebale, dou na qai samaki na dina ni vosa ni Kalou. Sa vosataka vei kemudou. It's not just a horizontal relationship ka levu na dau kaya. Dou vunautaka na vosa. Yes, it means that also. But at the deeper level of this relationship, God is talking to you about your daily life in faith through His Word. Kania. Vakanananu kina. Ko na ka e sa sega ni dau laurai ena soqosoqo lotu qo, na dau tu i ke i liu, ena kena God's revelation in the lives of the individual Christian. Ia? E sega ni dua na vanua ni Volatabu me volia kina o ira ga na italatala, era, they become the point of revelation in the church. Everybody is open to that. E rawa vakacava, turaga kei na marama, kevaka sega tu mada ni daru maroroya rawa na dina ni vosa ni Kalou? Revelation is part of the second process of sanctification ena bula ni dua na tamata tabu yani ni sa mai solia na nona bula vua na Kalou. Ena bula tawasei, first element, then you are get then sanctified. Ya na kaukauwa ni vosa ni Kalou e vunautaki tu ena mataka nikua. Kevaka e vaka oya na ivakarau ni ka e gadreva na yalomu, laveti iko cake ena bula ni kania na vosa ni Kalou ena veisiga. Me vakasavasavataka tiko na nodaru vakanananu. Vakayalomatuataka na ka e solia vei iko na Kalou me baleta nomu bula taumada kei na veika dodonu me qarava me baleti koya. Emeni. Ia kevaka dou sa tu vei au, au sa tu vei kemudou, na noqu vosa dou na kerea na ka dou sa vinakata. Listen to this. Unlimited request. E? Keitou sa dua na ka e vakarau yaco vaqo, baleta ni da tamata vakayacoyaco ga. E, sa rauta qo, sa rauta, sivia tale qori. Ia na Kalou tukuna o koya, all you have to do, kemudou tamata, tamata ga yani, vakasavasavataki na nomudou bula ena vosa ni Kalou, na ka kece ga. Na ka kece ga dou kerea, ena yaco vei kemudou. Think of the most unthinkable things, koya sa nanuma sara qo sa sega ni rawa. Then turn your blind eye to the problem, qai raica na mata ni Kalou vunautaka tiko mataka nikua. Gates will open. Gates of heaven will open. Blessings shall flow. Baleta ya na ibalebale ni nomu sema ki na vaini. In the things that the eyes doesn't see, there is something era kaya o ira na agriculturist, there's a sap going through. This is the creative power of God's word in the life of people like you and me. Ni sa tiko na vosa ni Kalou, e buli kaya ko koya me baleta na isau ni nomu leqa kece ga. Ena sauma, ena sotava ena kena gauna donu. Amen. Kaya koya e ka vinaka kina na qarava na Kalou. Vei au baleta ni levu na tamata era dau vakaraici au lo. Au lo. So era dau taro vakaibalebale. Era sega ni kila o ira ni o au e dua na prosecutor levu e dua na gauna i Viti. E dua e taro tu mai, au sa raici koya, lai basuka sara, lai lesu tale mai. Au raici kemuni mai Kalivari. Oi, au nanuma ga ni o raici au mai na dua na vanua ni danisi raqo. Ya ga na vanua dodonu mo laurai kina. Se cava se cavuti tu ga kina vaka oya. Qarauna turaga kei na marama na ivakarau ni kena vakayavutaki na yalomu ni cadra e dua na matanisiga vou. Qo na vanua e vakavoui kina na ka me baleti iko ena veisiga. Sega ni qai ka se vo mai na noa, no. Ke o bula ena veika e vo mai na noa, ena vaka tu ga qori na ivakarau ni bula qori. Sa na rairai vinaka tu na isulu o dara. Ni keitou voleka tiko ga yani, o, ko me datou yawa yani. Vei keda na liutaki ena Yalo Tabu ni Kalou. Ia. Vakaio mai, sa sega ni saravi au tu ga mai vaqori. Ena kena bibi turaga kei na marama, that we must stay in the realm of washing the water by the word. Na vosa e tekivu ena Joni 15:3 ya, Jesus Christ himself is saying, "The words I have spoken unto you." Ena vosa ni Kalou. It's very important, vakamatatataka na tikina qo. Qo sega ni vosa ni soqosoqo lotu. There is a distinction between this. There are teachings in some religious organization that is not according to the word. So I emphasize today, na vosa au cavuta tu vei kemudou, na vosa ni Turaga o Jisu Karisito. Ena vosa ga koya e tiko ena iVola Tabu. Era veibataka tiko qo ira na dau vuli Vola Tabu ni, which is the best translation? O yau bula mai na KJV. Mai na imatai ni siga au solia kina bula vua, o KJV tu ga me tu qo. Ke o raici au tu mai qo, qori irairai ni KJV, King James Version. So tale ni sa kauta tiko mai qo na New Message na cava, au sa sega ni kila ni kauta mai vei. Da wilika so na ka ra vola tiko ya, sa caka ga me sit, to fit the social conveniences of the people who are worshiping God. I'm not interested in social conveniences. I'm interested in a life that thank God for what He did to my life. I was nothing, I was nobody, qai laveti au. Sega ni bula e dua na tamata me na cakava tale, including my parents. They can't do that. Only God can do that. Kalou duadua ga rawa ni vakayacora na ka ya. Ia ni sa da mai bau dua na ka, qai dau levu na noda vakilakila. E, au dau tu cake sara, au curu i tuba. Kua ni vakaotia na noqu gauna vei na tamata vaqo. Nanuma tiko ni vosa ya, sanctify, na ikarua, ni sa tiko na vosa ni Kalou, me sa tekivu buli ka, matai ni ka ena cakava o koya, e dodonu me separate-taki iko mai vei ira na sega ni macala. Baleta na iVola Tabu qo, na vosa iVola Tabu, ni yalo vinaka ni kua ni beitaki au ni au qai mai vakavuna ga nikua. E keda na sipi da na lako vaqo, kemudou na me. The goats go this way. Na separation e cakava na iVola Tabu. The sheep will go one way. Kemuni na me ni na lako sobu i Kadavu. There is, therefore, listen to this. There are people now in the presence of God, church like this, who are in either of these categories. And this word's message is for you to relook at it. Sega ni kena mo lai lako tale vei dua, iko ga vata iko. Lesu ga dua na gauna, in your own time, sit before God, go before Him. Lord, I heard your word this morning. Where am I? Na vuna qo, baleta ni na voleka mai na gauna ni o na yaco ni kaya me kua ni rogo vei iko na vosa, mo ni o na sega ni curu ina matanitu lomalagi. Baleta na cava? You live a life that was lawless. You live a life that was lawless. Kena ibalebale o iko a bula e dua na mataqali bula sega ni vakaliuci kina na vosa ni Kalou. That's the end all of all this. Ni o na yaco i kea, ena laurai ga na tamata qo e dau dinata tu na vosa ni Kalou se sega. Se caruti ga vakaveitalia. Caruti marua tu qo sa sega ni caka rawa. Dou lako vei keitou se lako mada vaqo. A cava dou lai caka vei? Sega, ratou liu ga qo keitou muri tiko yani. Lai tini vei ni lalawa sega ni balebale, balebale. E ibalebale kei vuravura. Ni o sa lako mai mo nona na Kalou, na imatai ni ka e cakava o koya ena tawasei iko. Baleta na vinakata me vakasavasavataka na ka sa tawasei qo. That'll take time. It doesn't happen straight away. Amen? A qai saga o koya ena nona vosa. Nomu kania na nona vosa, a qai cakava o koya na veivakasavasavataki. Baleta o koya duadua ga e kila taucoko na ka baleti iko. Even before the day you were born. Hey. Hallelujah. E tu na iVola Tabu ya? Io, e tu na iVola Tabu. Qai lai wilika ni lako i vale. Psalm 139. Amen? Se bera mada ga ni they lay the foundations of the earth, sa digitaki o iko me dua na siga mo rogoca na vunau oqo ena mataka nikua. Sega ni ka wale, turaga kei na marama. Dinata vakavinaka na vosa ni Kalou. Bulataka ena veisiga. O na qai raica na kena rairai vinaka. Nomu vale cakacaka, ni curu yani kina. O keda levu na gauna, vuna, o yau, meu talanoataki au mada. Au sa lesu mai na noqu cakacaka vaka-ambassador. I have told my wife, this is it. We're going to just do full, dau lako na ministry support na cakacaka mai Calvary Temple. Se qai oti ga e dua na yabaki, sa qiri mai vei au o vosa vakadua. We need you. O cei a kaya na we? Who is in this we category? O yau sara ga e dua. Ia au sa kila ni o iko you need me. Who else? Au sega ni vinakata e dua na link to political side. Okay, what's the problem? This, this, this. Yeah, I can fix that for you. So that's why I'm back now in the Court of Appeal. Au cavuta ya meu kaya kina vei keda na mataka ni siga nidai. Na veika raica o iko, sega ni o vaqo. And a lot of these say this. Sa oti. I've spent so many years working in government. Rogoci au vinaka na wekaqu. Until the day God calls you to his kingdom, you have to continue to work. Yes, ena oca na yago. Yes, ena oca na vakasama. But you also have the source me constantly rejuvenate you to be able to do the work. Na vuna oqo na wekaqu, na nomu, in my case, na noqu recall to help is not because of me. Na Kalou e vinakata e dua na dina me lai kune ena vanua oya. Kakua vakadua ni nanuma ni baleti iko. No, it's always God's purpose. Curu yani au matai ni siga, ra vakaraici au. People know the way I act in government. O kemuni ni vakaraici au, vaka e tukuni vei au ni au vaka na irairai e dua na tevoro e matamuni. Rau cuvari tale vaqo. Hey, ni rai cake, ni rai cake, baleta da na veiraici iko. Ni sa dua ga e keu cata, sa na lai vaqara cakacaka sara i tuba. Ni kakua ni dau cuva niu lako mai, baleta au lako mai ni vakayadra. Na ka sega ni dodonu ni vosataka vakadodonu. Kua na vunivunitaka na ka. Sega ni rawa ni kune kina e dua na vinaka. Ke o sa ramusu, tukuna vakadodonu mo vosoti. Amen? Ena vu ni nomu mai kila na Kalou. That's the fruit that God wants to see in the branch. Wherever you are, me kune na cina. Me rarama na vanua tiko kina. Vei ira era malumalumu, sega ni mala me ra vosataki. Ui, e cava e leqa tiko vei iko? Dua na marama, dua raica, e cava e, lako mai, lako, noqu, cava e leqa? Mosi na cerecere qo. O iko marama vakabauta na Kalou se sega? Io. A wili siga o koya. Sega, sega, sega. I'm not talking about religion. I'm talking, iko vakabauta na Turaga o Jisu Karisito ni rawa ni vakabulai iko. Levu vei kemuni sega ni cakava ya na vanua ni cakacaka tu kina. Iko expect-taka me promote-taki iko na Kalou. Ka. vanua tiko kina, vakaraitaka na rarama ni Kalou. Rogoca, na rarama will expose the weakness. Not for you to judge it. And that's the reason why God has placed you there. You have already the gifts me rawa ni vukea kina me vinaka na vanua. Amen? Io, ena so na tamata, despite what you trying to do, era na levu toka na nodra vakilakila, tukuna sara vaya, vakaruataki tale, sa ki tuba. Dua na gone tu raica ni se bera ni o sake, vinaka cake mo resign. Baleta na sake, ni sa volai na niu a sake, sega sara e dua tale tamata na cakacaka vakamatanitu ena tarai iko. Vinaka cake ni dua ga na siga lako mai kerekere, au sa vakacegu. Meu sa resign na. Io, curu sara i tuba. Baleta na vakilakila, au tukuna, ko na nomu mositaka tawamudu, wawa sa yaco i lomalagi, drau qai lai sota ko na itaukei ni tawamudu. I vuravura qo e vakarautaka tiko na ka kece. Amen? Kakua, na ibalebale ni vosa qo e dua na kena ibalebale, second dimension of the God spoken in our life is na vanua tiko kina me kune kina na rarama. Sega ni baleta mo rairai fancy kina o iko. Sega, me rawa ni vakararamataka na butobuto ni vanua o kau kina. That's the relative meaning of light. There has to be darkness for there to be light. Sa ni dou sa taura. Dou vakaio mai na marama. Set. Ya na ka ena yaco vei keda. Sa na levu tiko eda vosataka vakadodonu na dina. E? Kakua ni totaka na dukaduka ni bula tu na civil service. Sega ni caka rawa na kena medemede. Na cava caka kina ka qori. Dou vakadodonutaka. You have 3 weeks to do it. Ko ni solia vei ira na gauna se tawamudu, baleta ya nona ga na Kalou. Iko solia ga dua na vula. Ke sa sega, e dua vei kemudou me na semi taro kina. Io? Kakua ni tovolea mo vakatawamudutaka, iko sega ni lewa na tawamudu. Kalou duadua ga e Kalou tawamudu. But teach them to know. Da vinakata meda bula kaukauwa vua na Kalou, meda na bula tawasei. Na ivakarau, na ivukivuki, the way we dress ourselves to church. Noqu lewe ni vale dau cata o koya niu vinakata tiko vei keitou na men's fellowship me keitou dau kalavata, keitou sote. Koya very much against this idea of kalavata. Sega, keitou sega ni kalavata. We are united in our purpose. Tukuna o koya, that's just another word of saying kalavata. Hallelujah. E dua na ilevu vuku na ilevu. Ia, na gauna mada ga qo, na kaukauwa tu qo me contain-taki tale vakarautaki. Qo sa vakarau me keitou na lako yani ni soqo na marama ni ka-28. Keimami na lako yani kei na vica na basi me vei koya na men's fellowship. Raica, 1 year ago. Now it's grown. Sa dua na ka na Kalou. So na vanua keitou lako kina, sa keitou dau yaco qo, keitou taroga, Turaga, na cava keitou lako mai kina ke? Hallelujah. Da na vulica na lako vata kei na Kalou. Sega ni sega. Na veivanua kece eda na lako kina, eda na vakanadaku, era na veitalanoataka. Era na vakaisaisa. Na turaga talatala o koya ni nona valenilotu. Tukuna o koya, neitou valenilotu e sega vakadua ni keitou tadra me dua na siga me na lako mai ke o Calvary Temple. And out of nowhere you came. Raica, ya na mataqali bula o kauta vei ira, even at the physical level. Imagine when you start preaching the word. Hallelujah. And God's anointing. Ena sega ni rawa ni sega. Ena cakacaka mana na Kalou. Da sa na bolea na veika dredre. Baleta na cava? Ni sa da raica na mata i koya a vakatekivuna, koya tale ena sauma na vakabauti koya. Sa sega, tukuna tiko vei iratou na talatala ratou tiko ena Siga Vakaraubuka, raica. Sa oti na gauna ni da waraka me dua na ka levu me da qai masulaki. Koya sa tauvimate me masulaki, me yacova sara ni sa tucake. Lesu tale mai, mai tukuni yalo toka ni sa vakabulai koya na Kalou. Amen. Ka talei, turaga kei na marama, meda kila ni mai lomalagi e vakarautaki na veika lelevu baleti iko, baleta na ivakarau ni nomu qarava na Kalou ena dina ga ni vosa e vica o sa mai kotoka rawa ena nomu bula e vuravura. O na qai lai vakawati ena ilakolako ya. Ia ke mada ga sa nuitaki iko o koya ena vica ko sa tiko qori, bula kina. Lako kina. Laiva me ra kaseti iko ni o tukuna vei ira ni cala na ka ra cakava. Amen. Ena vinaka kina na noda ilakolako. Kevaka e sega, o na tamata vakayalovinakataka tu ga na tamata. Sega ni dua na kena yaga na ka o na vakacakava. Sa oti tale vanua qo, sega ni macala, au sa bookmark-taka so na ka tu qo, se sega. E rua ga na ka, dua tale ka au via cavuta vakamatailalai levu, e? The sealing power of God in your life when you keep His word, e? E levu na gauna sa matau vei keda meda tukuna ni da sa masulaka noda bula vua na Kalou. We don't really understand what exactly in the heavenlies ni o sa wili mo nona. Apart from sanctification, is another, Dua tale na ka e vakayacori na nomu bula o iko, you personally, is the sealing of your life. E silitaka na Turaga na Yalo Tabu. Qo na accountability, ko na qai lai dola ni sa yaco e mata ni katuba. Na record, seal, sealed. Ni o lako mai lai volia e dua na property qo, na must lai sealtaki mai na registrar of titles. Otherwise it doesn't mean anything. Eh? You with me now? Okay. Broadly simple. You are sealed. You are sealed. Mo kila ni o sa vakatabui ena dua na ivakatabui e caka mai lomalagi. Qo na ka e vala kina o lomalagi me baleti iko. E sega ni caka ena vanua vakavuravura. It's in the realms of the spiritual. This happens. So, when problem happens in your personal life, the sealing power of God is at your disposal. Me sotavi kina na nomu leqa. Let me give you an example. Keirau lako vakaveitini na lako ni ICEJ. Sa lai yaco dua na leqa mai Isireli, ko na sa tekivu me lako na ivalu ya. Keitou tiko voleka sara na vanua e caka kina na kena louvana na vanua rairai vinaka ya. No, that's not really what I'm trying to say. But there was a problem. And there was going to be, has to be, au vinakata me vakadeitaka vei au na Turaga that we, his people who are on that journey, are going to be sealed by heaven powers. Ia ni keitou sa lako yaco i dua na ulunivanua cecere ya, au sa tukuna sara vei neitou leader, au na lako mada vaqo. I want to get an answer from God. What is it that is put in place me baleti keimami na lako mai ka vakabauta e dua na ilakolako qo? Au dabe tiko, sa ulunivanua sara i cake. Vuka tiko mai so na manumanu. E vakalailai sa vuka sara mai e dua na revei na muka me tiko vaqo e mataqu. And I could have reached, au vakaraici koya tiko. Vakaraici koya tiko. And then God reminded me that koya mada qo, nona kana au qai solia vua ena veisiga. This one, au sealetaki koya tu ga qo ena veisiga. What God is saying to me is, if I am faithful to this one, to you, a sealed person of God, heavenly is on standby. But au sa qai, being a lawyer, I said, okay, I'm gonna start watch how this happens. E kavi tiko ga ya sa sogo kina na airspace mai Israel. No one is allowed to fly in or fly out. 100% closure. Au sa vaqo, Turaga, sa yaco tu na ka qo. But I know, I know. Half a day later, sa lako yani na itukutuku. Only the Fiji Airways flight is allowed to fly. And it will fly the other way. Na vuka vaqo i Lodoni, it will be escorted by the Australian, Israeli Air Force. Me lai calata na vanua ni veivana mai Israeli vata kei ira era vanalai koya tiko, qai lai siro na vanua dou lako tiko kina. What am I saying to you? Io, ka na vunau nikua e vakabibitaka mo kila ni o turaga marama, sa vakasavasavataki na dina ni vosa ni Kalou. Tiko kina. Ena tawasei iko, sa tawasei oti, sa oti nomu tawasei, and God will seal your life. He will protect you through everything that may come in your life. And then he will explain it. Me ra raica na tamata, sega ni ka wale na nomu qarava na Kalou. Amen? Sega ni ka wale. Ka talei dina, turaga kei na marama. E kakua tale ni da maduataka me da tukuna ni au tamata qarava na Kalou. Koya e cata dou qai lewa vanua dou lako kina. Amen? Praise the Lord. Kemuni sa, baleta ni sa via kana sara ni rauta na vanua oqo, e. Vakerei iratou na dau ni sere me ratou na lako cake tu mai, mai lako tiko vei keda na sere. Vakavinavinakataka na Kalou na nona vosa. Kerei talatala me na lako cake tale mai, me na mai tini tiko vei keda na noda lotu matai nikua. Vakavinavinakataka vei kemuni. Na vakalevu sara. Na vakalevu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Io, sa dina sara na neimami Kalou. Ni vukea na Kalou na veiqele ni yalo era rogoca edaidai na nomuni vosa. Me ra vakadinadinataka na Kalou ni kemuni dau veisamaki ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakadeitaki oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakadodonutaki oqo, Turaga. Sa sega ni rawa na Kalou me keimami levea na Kalou. Ni ko ni dau veivakavulici vakadodonu ena kena gaunisala, na vanua taudonu, ena kena gauna donu, Turaga. Na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na neimami Kalou, era dabe ena nomuni serau. Era sa vakaivotavota na Kalou na nomuni vosa ni sa veivakadodonutaki edaidai. Turaga vinaka, vinaka vakalevu na Kalou na vula oqo. Na vula oqo na Kalou keimami kalougata Turaga ni veivakaleleci me tale katona e yaloi keimami Turaga na nomuni vosa. Ia keimami sa vakavinavinaka daidai na Kalou. Ko ni samaka na Kalou na veiqele ni yalo kece na Kalou era rogoca na nomuni vosa edaidai. Me keimami sa lesu kina na Kalou, sa lesu ga na vakavinavinaka kei na talaki. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni tamata gusumuni vei keimami. Vakalougatataka na nona bula, nona vuvale, nona veiqaravi. Haleluya. Na ivotavota vinaka ni sa vota vei koya Turaga. Me levu dau tu vei koya, levu tale ga na Kalou me dau veivakaleleci vei ira na luvemuni. Era sa vakaivotavota edaidai. Vinaka vakalevu na aua oqo. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu, na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou. Haleluya. Haleluya. E totoka vei keda na vosa ni Kalou. Dua na dina e vakabibitaka na noda dauvunau. Ni da sa samaki, eda na qai vua. Kevaka o sega ni samaki, ke baleta check-taki iko. E sega ni dua na vua se yaco tiko yani. Haleluya. Koya e bibi kina turaga kei na marama, ni da sa cava? Ni da sa mai samaki me basika na vua. Na vua tekivu rawa vei iko na tama. Na vua tekivu rawa vei iko na tina. Cauravou, goneyalewa. Gauna ilakolako oqo, na itosotoso oqo sa tosotoso ga ni vua. Ena vuna veivakananumi kina na vosa ni Kalou, dou lako ka vua me tiko tale ga na vuamudou. Ia ni sa dabe na vosa. Ia ni sa veivakavulici na vosa. Ia ni sa veivakadodonutaki na vosa. Au sega ni kila e dua dabe tale tiko ga nikua. Au a sega ni tiko na macawa sa oti, sega ni tiko na cava, macawa rua sa oti. Se o kila ni nomu na vosa ni Kalou edaidai. Dua na dina e vakananumi keda kina na noda dauvunau, na ka kece ga o kerea. Ni sa dabe na vosa oqo, rogoca oqo, se o tauvimate. Se o vaqara cakacaka, cauravou, goneyalewa. Tama kei na tina, de kavoro tiko beka na nomu matavuvale, tukuna, ka kece ga o kerea. O, ena nona vosa, ena cava? Ena veisotavi kina na Kalou. Au sega ni kila. Au sega ni kila na vosa cava beka o vakarogoca tiko edaidai. Ia, veivakadeitaki vei keda na vosa ni Kalou edaidai. Iko na cauravou, iko na goneyalewa, na tama kei na tina. Kakua ni vakatara na gauna oqo me lako siviti iko. Dua cava? Ni madigi e nomu edaidai. You keep changing me, you keep changing me. Laga momolo na talatala ni sere ya. Cauravou, se goneyalewa, se o dabe tiko nikua, se dua na loma ni macawa oqo, lako curuma dua na mosi, dua na vusolo, dua na dredre, dua na ulunivanua, dua na ka e cava, e tao, e tarova, na wekaqu. Ni sa veivakadeitaki na nona vosa edaidai, e nomu na vosa ni Kalou. Au waraki iko. Gole cake ga mai. Eda na veimasulaki tiko. Kakua ni rere, kakua ni madua. You keep Hallelujah. Cauravou, goneyalewa, tama, tina, kakua ni dau kauta lesu na dredre qori. Nikua na kena siga. Nikua na kena draki, nikua tale na kena aua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu cauravou. Hallelujah, vinaka vakalevu goneyalewa. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Oh, vinaka vakalevu. Hallelujah. Vinaka vakalevu, kabura mai cake. Vinaka vakalevu, goneyalewa. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Kakua ni o kauta lesu. Oh, la mama masika la mama sa. keda tale, turaga kei na marama. Dua na ka ra vakacavata tiko na noda dauvunau, tukuna o koya na vosa qo, ni sa dabe na vosa ni Kalou ena kena qele na ka kece ga o kerea. Na ka kece ga o kerea. Se tauvimate, se o vaqara cakacaka, se leqa cava ga, Calvary Temple, ni sa dabe na vosa qo, na ka kece ga. Au sega ni kila de dua dabe tiko nikua o tauvimate tiko. De dua o madua beka, na raici iko kaya ni o tauvimate, rogoca qo na wekamu. Na wekamu qori na siga nikua sega ni vukei iko. O koya iko ciciva tiko qori na sega ni vukei iko. E dua ga ko veivakananumi edaidai na nona vosa. O koya qo, rogoca qo, ena samaki iko. O koya qo ena vakarautaki iko. O koya qo ena cava? Ena solia na ka kece ga o kerea. Nomu itavi ga, cavuikalawa ga mai, kalawa ga mai na vakabauta. Nomu itavi ga, vakaio ga vei koya. De dua beka o dabe tiko nikua, iko na tama. O madua beka, o dredre beka ni o tu cake, baleta era na raici iko mo ka qo, sega. Na leqa e tiko qori. Ena vuna cava tou veivakavulici, veivakadodonu kina na vosa ni Kalou? Laga tale na talatala ni sere qo, au sureti iko. Au sureti iko. Kakua ni rere, kakua ni madua. Au via masulaki iko. Dua beka vei keda. Hallelujah. Ko ni sa mai veisautaki au. Hallelujah. Mai na bula leqa. Kerea meda na tucake vata. Bula oca ki na bula marau. Na veika, na veika kece au vaqara. Era sa mai veisau ka yali kece ga. Ko ni sa mai veisautaki au. Noqu Turaga. Ko ni sa mai veisautaki au. Ko ni sa mai veisautaki. Mai na bula, mai na bula leqa. Bula oca ki na bula marau. Na veika, na veika kece au dau vaqara. Era sa mai veisau ka yali kece ga. Ko ni sa mai veisautaki au, na noqu Turaga. Ko ni, ko ni sa mai veisautaki au. Ko ni sa mai veisautaki au. Mai na bula leqa, bula oca ki na bula marau. Io, na veika, na veika kece au dau vaqara. Era sa mai veisau ka yali kece ga. Ko ni sa mai veisautaki au, na noqu Turaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Spirit of the living God. Spirit of the living God. Hallelujah. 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 Na ligamu imatau ga, tara na lomaseremu. Ligamu imatau ga, tara na lomaseremu. O da domorua na qaqa ni masu qo me nomu masu ni vakatutusa tale edaidai. Mai na vu ni yalomu mai loma, vakatusai iko tale daidai. Haleluya. Vakadadamuri na qaqa ni masu oqo. Haleluya. Turaga Jisu, au tu cake niu vakaio na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni kauwaitaki au. Vinaka vakalevu na nomuni vakananumi au edaidai ena vuku ni nomuni vosa. Ko ni kila na veika au lako curuma. Ko ni kila na veika au sotava. Au sa tu cake e matamuni kei na matadra na luvemuni edaidai, ena yalo e nuitaki kemuni kei na yalo ni vakabauti kemuni. Ni vosoti au, noqu malumalumu, noqu digidigi cala kei na noqu lewa cala. Ia au vakavinavinaka ki na nomuni vosa. Sa veivakananumi vei au edaidai. Sa veivakadodonutaki vei au edaidai. Au sa vakaio niu sa kila niu sa sotavi kina edaidai. Qo na noqu masu ni vakatutusa, ni vakabauti kemuni. Sega tale dua na yaca meu na qarava, meu na vakabauta, meu na nuitaka. Ena yaca ga i Jisu. Ena yaca ga i Jisu. Ena yaca ga i Jisu Karisito. Noqu isoro, noqu ivakabula dina e duadua ga. Laveta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya, haleluya. Calvary Temple, sereka vei koya. Vakamolimoli vei koya. Vakarokorokotaki koya tale mada. Ia, e cecere, e cecere na nomuni vosa. Haleluya, haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na vosa bula oqo. Ena takala lomalagi kei vuravura. Na vosa oqo ena sega, ena sega, ena sega vakadua ni takali. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Na neimami Kalou, sa ta cake tale na yalo i keimami. Ena yalo ni vakarokoroko, ena yalo ni vakamolimoli, na yalo ni vakavinavinaka, Turaga na Kalou, na nomuni vosa. Na Kalou sa vosa vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veisamaki edaidai. Na Kalou, vinaka vakalevu na Kalou na veivakasavasavataki sa yaco edaidai. Era sa kalou mai na luvemuni, Turaga. Na turaga oqo, na marama oqo, na cauravou oqo, na goneyalewa oqo. Keimami sa masu ena yaca i Jisu Karisito. Keimami sa kaciva na nomuni bukawaqa, Jiova. Ni vakamalevi na veivesu kece ga, veivakatotogani, veikoya tauvimate, leqa cava ga, sa masu ena yaca i Jisu Karisito. Nomuni vosa e vakatokai o koya na bukawaqa vakataki koya. Noqu Kalou, ni vakamalevi na veiyalo kece. E vesuka, e tataotaka na toso na Kalou ni bula edaidai. Keimami sa duavata na Kalou, sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. O na Kalou, me ra sereki, me sereki na marama oqo, me sereki na turaga oqo. O na Kalou, ni dolava na katuba na cauravou oqo, na sasaga. Haleluya! Haleluya! O na Kalou, me yaco na nomuni lewa. Neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka na vosa oqo. Vinaka vakalevu vei ira na luvemuni na Kalou era sa kalawa mai ni ra ciqoma na nomu vosa oqo. Au sa masu edaidai. Keimami sa duavata me vaka e kaya na nomuni vosa. Na ka sa voci e vuravura sa voci mai lomalagi. O na ka kece ga era kerea. Na ka kece ga era kerea. Ni koya vaka na cakacaka se leqa cava ga. O na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, ni takoso. Ni takoso na nomuni salavuni. Me sobuti koya na nomuni vakacegu. O, na neimami Kalou, o i kemuni sa i koya koya tiko ga. O, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Vinaka vakalevu na veivakabulai sa drodro, sa yaco na cakacaka mana edaidai. Vinaka vakalevu na katuba ni sa dolava na Kalou mai na sasaga oqo. Haleluya! Haleluya! Calvary Temple, sereka tale mada na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya! Laba shikata rabababasaya. Iribia mande ikata labababasaya. Vinaka vakalevu na Kalou na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu tale ga na nodra bula na Kalou na luvei keimami. Na qito, na mua ni maca oqo Turaga. Dau ni veivakavulici Turaga, na tubutubu Turaga, na veitokoni. Au masu na Kalou. Mera raica, mera sarava. Oi kemuni na Kalou se vakatulewa tiko ga. Oi kemuni, nomuni na ka kece ga. Haleluya. O na Kalou mera sarava. Na Kalou mera vakadinadinataka Turaga ni nodra na qaqa. Ko ni sa veivuke na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na siga ni Turaga edaidai. Ira na sema tiko mai na volamata na Kalou sa masu tale ga Turaga. Na Kalou mai na takoso ni veisotavi, ni veisereki, ni veivakabulai Turaga. I Viti vaka tale kina taudaku kei Viti. Vinaka vakalevu na yau oqo. Na nomuni vakacegu me nodra Turaga na neimami Kalou ni siga edaidai. Ni kaya na nomuni vosa, na nomuni vakacegu, usivita na veika kece ga e kilai rawa. Turaga, vinaka, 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 vinaka sara vakalevu Turaga na nomuni vosa mai na nomuni lumuti. Vakalougatataka na nodra bula Turaga na luvemuni. Vei ira na taubale, vei ira na vodo motoka, vei ira na vodo basi. Haleluya. Na vakacegu na Kalou kei na nomuni veiliutaki na Yalomuni na Yalo Tabu me tiko vata kei ira na veigauna kece ga sa tu qo. Ia me kakua sara ni modo. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Haleluya. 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 Sa tiko ga vei keda ira na dau ni veituberi, kevaka o gadreva mo drau lai veitalanoa. Tolo tu na rumu. Kevaka o gadreva mo veitalanoa, kevaka sega, vinaka vakalevu na gole cake mai. Haleluya. Vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Vei kemuni tale ga na gone isolisoli, na luveda, vakarau na qito. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Mo ni kalougata ka qaqa tiko.